Tere, tere! Kuhu sõidame? Lähme turule. Selge. Lähme turule. Kuhu me nüüd sõidame? Lähme kaubanduskeskusesse. Mis poodi? Lähme lillepoodi. Selge. Lähme lillepoodi. Kuhu me nüüd sõidame? Lähme kohvikusse. Selge. Lähme kohvikusse. Kuhu me nüüd sõidame? Lähme loomaaeda. Selge. Lähme loomaaeda. Elevandil on sünnipäev. Lähme peole. Mina ka. Muidugi. Selge. Lähme peole. Kuhu me nüüd sõidame? Lähme koju. Jah, lähme koju.